Abaikon doh ho jong chu, kei bou kahet hi na. Khosunga um khompi ho, volunteer ho jong ana het lou abana. Kei chu aji angailut pen, a-it pen khat kahi jeh a chu. Athuguh pau chu na, eiseipeh, ahivanga koimacha koma naseidoh lou ding, insung mi nu le pa ho koma naseidoh lou ding, ina imsah jeh a chu. Khatvei video call in bol na. Ama vang chu gamla a um ta, lim kimu talou na. Kanu chu hoa, chapang ho imutna lim ho chu vet, kei lim ho vet khatvei. Chu kakilhah nau di dan ta. Last call ta na. Last call chu chu. Video call hin bol in tin chu kavet jou uva ahi. Ama. Ahile, mipite ho nabonchauvin nilhah pha. Kei kahi le Tony Sangboi. Ka YouTube hi nana vet jing diu katahsan in, nangho jouse jal a 120,000 val subscriber nakimu ahin. Ahinla tukum a chun dei bangin kana run, kana active jou pon, ningkum dang ho chun kana vah lele in, hitia chu meithai chaga ho, gal le tol a kitongkha ho kana houpi jeh a hitia ina vetkhom jiu ahin. Hiche ho bang chun, lha tampi tah hi kana kichol tan, tuni hin lha thum lha li jouvin ka channel a dinga hin isopinu Lhingboi Haokip, ama hi hoilanga kona hung kipan ham, hoilang mi ham, aji koi ham ti pa chu ina het diu ahin. Ti sei da ham, ken jong lha thum lha li kangah sunga chun bol thei thei kabol in, kumbul langa Jiri lang kaga chena ho ina vetna chu achaina ahitan, ipi jongle tuni lhah phat na Pathen in damna eipeh uva, Tony Sangboi channel athah beh a mipi ho ding gelna jal a kahung kihouto uva ka team ho te ta kahung machal kit u ahin, tuni lhah hi amasapen kit dinga hi, testimony jong hilou, documentary jong hilou, ti sei da ham, real life thil ana kitoh ho, thina manna thu jong hung hi maithei ahin, mipi hon nana ngai diu, panpi thei thei in ipanpi diu, isopinu hi lhamon thei thei in ilhamon diu, comment ho a jong, kakihoulim masang uva hichan chu introduce kahin bol hin tin, gaseidoh jeng leng ama hi Sijang a um isopi pau Haobem Haokip, nam pasal hangsan na, tuchung gal le tol a dinga nasatah a panna lapa, Meitei ten kilom mo tah a melse tah a ana tha pau loinu chu ahi ti chu kahin phongdoh in, amasapen in Lhingboi chibai gabol tau le. Tuhin athu ahung lut pai jeng u hitin, sot le chom le nana vet chai tei diuvin kahung tao masan. Tua hi, hoilai a um ham, cha le nao ijat anei hitam, iti kum a ajipa toh ana kicheng a, gal le tol a ipi ti panla ham ti pa chu ina ngai chai kei diuvin kahin tem uve. Tuhin, thudoh nanei pai u hitin, thudoh inei masang uvin Lhingboi hi akho hoilai ham, cha ijat anei hitam, aloipan dalhah jouva tua hoiya um ham ti pa chu kiphalam lou le aphat hung kilo tala kipah um inte. Amen, U Sangboi nang nikhat nia kona chun YouTube channel a kihoulim dingin hung temin. Masang jep ma hin ka Haobem thi jou til ho a jong hi khatvei ahin sei kha in na. Vang phat chilai lah ho chun ama seh ana hipon, YouTube channel dang a, adang dang na hong ho dong ana tem uvin ahivangin. Chilai kalunggel a chun ham, kalim kakivetna, kakum kakivet le, kaji thi hi kajah an cha chu, mi lah a kavahdoh le, pon kana kikhuh khuh jeng, kajah chen kana vahdoh ngam hin chule. YouTube ho a gahoulim a, kaji thu ho kasei di hi, kalhaset lah hi jeh chun, thilon na ngen ngen a hinkho kaman jeh chun kana sei ngam hin. Ama koma jong hin kana sei kha in ahin tep lai a chun, phat chomkhat khongai ta di hite, ola ibol di hite chu kana sei in, ahinla jan hi lang chun ama in chena ahung jeng jeh chun kei jong kalunggel a hi. Ingailut mong mong, ikhohsah mong mong jeh ahi, hitia hi, sopi hina jal a hi, ihung vil a na, ihung tep ti langa kakigel le kakipah in, ama chungin jong kakipah in na. Ban le tulai tah vang hin, Ladangphai noi M Jamkima hi kapansah noi hi in, lai a ka um masang jep ma chun lhakhat sung vang hi, Tuibong lah khun na. In bahara in kana um in, hilai muna um chu anop mo hipon, hivang hahsat val, in bahara pe hahsat val jeh a chu tua hi u te kom khat bel a hi ka um. Oh, kipa me. Ahile, sopite ho, itobang dinmun ham ti pa chu tua ihin sei diu hitan, ipi jeh a Haobem chun thina chen nagatoh ham ti pa chu ina ngai diu hin, tua sei chu hile ajipan adalhah jouva, hoilai lai a ana khosa ham, ana um ham ti pa chu chen chu ingai diu hitan. Ahile, Lhing kipa um in, lhaset muiset cha um lheh jeng in, Haobem hin, Pa Haobem hin ichan a na, ti sei dam nampi a dinga, tuchung gal a panna lah ham abei masang a hi. Le, nangho kho chu iti nikho a attack hung kipan a, iti nikho a hung boise pan ham ti jong chu, a story chu nangman hin sei jeng ta o, mipi ho ngai dingin o. Attack hung kipat phat chet jong vang chu kahe ta hih in na. Jongle Jiril lhang a dinga hi Mongbung Sijang hi main attack kibolna mun khat ahi in na. Kei he, kahet khel lou hile vei vel 10 le vel get vei hi hoitah a attack na hung bol uva hung lut jou lou ahi in na. Ichan ham vang chu keiho nong numei chapang ho chun khosung hi kana dalha pouvin ka umpi u hin na, pasal ho hi volunteer ho hi an honpi ding ana um lou, til firing mong mong hoitah a thina chen kan toh uva kona hi, mipi kiti le alhang mi hi in mun sah le lhanga mun ka, gamkai jat chom chom a hi kithopina a mi hi hen lang, neh le chah sum le pai hon le kan mu u hin na, hiche masang a vang chun ka genthei mong mong uvin, ka hahsa mong mong jeng uvin, i sei a hile, i sei pa a hi, chai jeng ahin, ahivang a, a gentheina pa chu ana kitoh ji ahi na. Itham i lungthim lang kap kap jeng, i lungthim lang hi bi thei lou khat a um in. Chuban le firing kipat til lai ho, boi pat til lai ho, ang chun, gamlah ho in jong kana gih ji uvin na. Date, gal hung kipat pat date 4, 5, 6, 7 ti lah ho chun chapang ho neo cha cha hina lai uvin. Keiho lei, keiho nu cha lei lei kilou, khosunga atamjo ki um hin chapang ho school kai doh lou lai na, hiche lai phat na chu. Lamka lang ho hung boi a, mun tin gam tin hung boi phat chun Jiribam lang hon kilungmong lou chu o. Jan hung hi teng le pon sil khat, to pon pha khat ding khat kichoi a gamlah a ka gih u. Gu hung juh le in lang kan le del kit na nai chan khom a chu hin ko kana man u hin. Ahivang firing hung um tah tah, firing, first firing nilhah hin, firing um ding phat na hi kei ka chate ni alen pen pa hi Malkhulen relief camp a hi api toh um hon hin na, aneo pa toh. Chuna pau bei masang na. Abei masang deu. Aneo te ni hi ka kipui a, June lha na, June 7 a hi, in lang khat vei ka phah pi in, in ho vet lha toh koma hi ka che le, firing um di phat hin, ajan jan a hi hung thah doh hin, Gilgal a ka hung geh doh na, ka hung geh doh leu, firing jan a hi, Gilgal a ka hung geh doh uva, ajing a Malkhulen camp ka hung lhun u hin, cha hin, chi jan a hi firing, first firing kipan ahi ta in na. Cha hin firing kipat pat na hin, hin phone hi ka ve mo hin na. In phone in. Pet na hin ka kikap to ta ve ti ho an sei. Ma chu ta khat ve lungphut na chu na. Kei hin houpi in ka kikap to ta ve ati jou jou a, achapa houpi in na. Achapa Thanglun hi hin hol in, "No, no," ati ji hin ama achapa hi, "No, no," ti a ka kou ji hin, no pu na khat na. Ka kikap to ta ve ati le achapa hin, "Hepa, meichang ho, meithal ho na nei nam ha kap in hin kap to o," ati na. Apa chun ta kitil hon ahin. Achapa chun. Atil chu o. Phat na hin chi a kikap mu thal git ho ja a, aneo pen nu hi apa kou a kap ta chu o. Camp sung kithong jeng kei imut hon ta lou hin chin ja. Lai a first firing ni a apa ana kapi hi aneo pen nu. A kona kei ka ita ka lung hi mong thei ta lou, ka lha mong thei ta lou hin. Lunggel khat um jing. Lunggel khat hi, ahing khat khu um jing. Hivang a chu. Hin te, hitin te ti lunggel chet chu hilou vang a chu. Lungthim lang pa hi nop louna khat na um hin. Hichi jou a hin, hichi firing, jan a firing kichai ajing a hi numei ho hi mi ijat ham hin ka del to kit na. Malkhulen a kona chu an hun, an angol jeng u hin. Firing um lang, Sijang lam chu. Sijang, Mongbung Sijang lah ho chu na. An honpi dim lou, jan khovah vah a mi kikap to leu. Sun le duty po ni lhum leu, an hon ding um lou phat na chu numei hi, nupi ho, lhavang deu deu hi mi nga, mi gup mi sagi ti lah ho ka kitol to kit. Kei jong ka ga jao ka nu, neo pen nu ka kipu a ka che hin. Ale ajing Saturday ni jan a firing hung um kit, firing chi jan a hung um mang chun sot vang chu sot hin. Chi lai a chu hoitah hung attack hung hile ka thi gam diu chu o. Um dan chu. Chi nilhah chun ka haosapu chapa jong lou stone case nei na, stone case in an phah kit na hung dammo. Ahile lai pet na chu kikap to ding a kigot na lah uva hi volunteer ho khat hung kisukha kit. An polut kit nu numei ho ka geh khom nauva hi na. Chi jou a kei ho ka u bem chunga pang hi pumpi team lah a pang ji hi na ama jong hi. Hung dammo den kit ta, an pohlhung u hin. Ichan khom a chu gentheina kana to u, adammo jong kive sui thei lou na. Chena chu, Saturday ni a hita chu um, ele, Sunday ni jingkah hin, in khat na hi bu ka kihon khom a, ka neh khom a ta, in a ki um khom thei ta lou hi jeh chu. Chunglang sa a hi mun khat na hi bu volunteer ho a ding hi a. Khosunga um ho jouse a hin bu ka hon khom uva ka neh khom jiu chu jingkah matah Sunday ni jingkah hi jeh a chu. Jan a firing um jeh a chu numei ho hin gangchel a bu ka hon u. Ijemtia hung boi kit kha a hi jong le ready sa a bu beh na neh, ana oi va man teitei diu chu keiho ka lunggel hi jeh a chu gangchel a bu kana hon. Ka hon leu, keiho hin numei ho hin bu ka neh suh man lou lai u na. Pung 8 le keh lah ho hung hi bep ding hi ana. Pung 8 le keh lou le pung 9 ti lah ho bep hung hi ding. Kei jong chu ahin chapang kiti le gollhang chapang ho, havai ho neh nom lou jeh a chu ina mi ni chu ka honpi hin. Jingkah tah chu maicham, Ka u Bem in Pathen in jingkah hi maicham nei sempeh lou diu ham tin, jingkah tah maicham ka ga sem man kit chu u Bem. Loipa toh loi ho koma na. Aloi teni, chapang teni koma ka chun na. Amaho thum chu maicham ka sempeh a bu ka neh chaisah leu. Ka u Bem toh aloi khat chu dukan langa hi neh thei ho them, thei tui ho them kila a che. A che suh leu dukan veng Mongbung toh Sejang kisuhtona dukan veng pha uva khu. Commando ho hung lhung tauva na. Phat na hung ani gangchel hung lhai to kit hon. Ahung lhai to hon a in a kikut leu firing kipan pai ta na. Sunday sun ni lhum kei a kikap niu chu. Tuni ang chu in a ka nong a neo pen toh kei jong hi. Chipet na hi amaho, an ka neh sah chai phat na chu volunteer ho, an ne di ho chu, ka boipi nge ka tia ka che phei le. Commando ho toh police ho hung e, kikap, ahung lut teitei got le, kap diu hi ti phat uva chu na. Gangchel a bu ne lou lai ho chu ne ving ti le, ne man ta lou, numei ho an ne man ta lou ta. He che soh kei jeng, amahon An kap pat na. An kap pat phat uva chu. Hiche ni a chu CRPF khat jong thi na. Vang chu eiho lang tha a vang chu kisei lou hi na. Amavang chu avangset jeh a chu thina jong chu atoh kha mai thei hin. Chuni ho a ka genthei na ho chu na, ka gel a, hila ka nung gel a. Chuni ang chu ka u Bem hin avo jang na dan dan chu firing kichai chai a hi gamla a ka jam soh kei ta chu, gamla a ka kisuhto hile. Vadung ka jot suh nauva hi. Keng kiva vadung pang ka chot na ho chu amu chu numei hon. Alhi an kithi chu na sa dan chu avo jang na ahi chu chang chu. Nilhah hin phone in tin asei chu nao. Vadung kan jot suh uva na keng nung ho. Sandal chun, sandal si lou va na keng nung ho na. Ka mu chu ka vo jang na val in ka lhi long le ve ti a pohnat dan chana chu na pohnat chu. Hiche ho them thil neo cha cha a, ahin pohnat, pohnat angol pi lou jeng. A gal kap lai ho ang chu a upa na, a chunga pa hin apho pho jeng ji chu. Hangsan val na. Tulai a PUBG kap uva, kap bang bang a ho gal kap jeng chu. Ana tah tah a bol hi phat na chu mi training la lou na chun na. Thi thei dinga kigel lou khop ma ho gal ana kap kha a ji a hi chen hi. Ti da hangsan val. Van le ama hi, ti da ha, ama hina mong mong a hi na. Thalong na choi kha lou na. Aban le akhut jung neo khat a, akisuh kha a hi jong thu thei lou, maha ve thei lou chu hi bang a. Athi dan ho hi ga gel a hi la, ama a dinga hi nasa val, gimnei val, ka tahsan thei lou, athi dinga. Abang khat le, athi a hi, akisim thu ngap ma na, athina lim a dinga hi kikap doh mai mai a, ho ka gel ji na lai, ka tahsan thei, ama hina toh ka vet le ka tahsan thei mong mong lou tu chen a hi, kum khat anai ta vang a hi, athi a ka koi thei lou lai. Hung kile kit ding bou a, ho ka lungthim hin akoi koi jeng na lai. Apha e, hichan chu asei ahi in, apan lah dan chu, ija soh kei uvin numei hon nong, Sijang Mongbung ten nong, ichan a pan lah u ham ti pa chu Lhingboi in asei tan, ina ngai kha mai thei chu, bam nang thusoh hi, amaho khu teni hi, hi jeng in main attack chu. Chule Jairon kiti ho jong, i sopinu ahal lih na ho vang chu, ahin sei sei ding ahin. Tuhin, abei, hiche hapta na sei banga chu, hiche hapta mama chu ama hinkho na bei tam. Lou la, hiche jou a hi, lha khat lha ni jou a hi na. Ala achom lam in hung sei in nang na, i ding kon ho chu nang hoiya na um am, iti kihettona na nei masat hon am, avai kon ti ho chu. Ka het. Ti tua jou a sei firing lai ho chu hi le, firing kipat til lai ho na, gal khosunga attack ahung uva na, ahung kap til lai ho hi na. Chu hi, sao tah a iga sei vanga chu lha khat lha ni kah thu bou hi na, chomcha khat kah thu bou chu hi vang, i kigin, sun ni lhum lhum a i kigin na kikah phat chi lang na kihe man lou. Lha khat jou ho hung hi den. Chi jou, hiche firing lai ho ang chu khatvei hung dammo na. Hung dammo a lha khat lang hi ken, Assam langa Haokip un ji a ho kana jen hi na. Hiche a, abei masang a dammo na. A dammo. Jan ama hina momo jan hah thei lou. Pung 8 pung 9 hung hi le imu ding jingkah matah a tho mi na. Hitia jan ho hung ha a, an neh ho hung kisuh lou phat na hi, atahsa hin ajo lou na, sung nat nei ni hi jeh a chu. Jeh a lha khat lang hung dammo ta chu jen thei thei a kana jen uva kan jen dam leu, lha khat long duty pu man ta lou na, thi pai hi. Ahung dammo a chu, ahung damdoh jou a chu nang naga thah kit ham Sijang lama chu? Ama, ka ga thah ta lou. Cha chu, ama chi a na. Ama hapta khat ham, hapta ni jou ham a hi kei in lang ka ga phah kit. Athi kon lang ho a, aman akihet lou vang a. Hitia, i ngaina thu ngen ngen bou se, in langa dinga ho, i kou kou jeng ji chu. Tu hapta a thi bang le, a hapta bei pa ang chu ka ga um kum thung kei, ka ga um, hapta lhung kei chu kaga um na kei jong. Kei jong chu kahung dammo den chu abuhsi khusin in pha a kahung doh le ahapta kit na hi ama hung thi pai ta. Oh, Mongsi jang a gabei pet na chu nang na um talou na, ka um lou. Hung thahdoh. Ajeh chu chapang ho school kai ahi jeh a chu na, Assam langa chu in bhara khat, in neo khat kala uva na, ken ka umpi a, ama chu in langa pansa na. Khuti lou ahile, sun kah jan kah a firing hi hung um phat le chun, chapang khat lei lei toh um khom le chun, langkhat langa itun tun a kisia doh a kijampi thei, ani le thum hi teng le chun upai um lou. Ahin kho bei tai ti thu ahin sei uva chu, minu khat hina jal a chu na, aji khat tabang lunggel nanei man em neo khat nahin sei thei dem, achuile Lamka lang nahin thah tou chen chu. No. Athi masanga kona vang hi na, athi dinga kakoi ta chu ajeh chu, apotdoh hi, avaikondoh hi Friday nilhah hi na. Friday nilhah a hi pung 2 le keh lah ho a hi khatvei ka phone call kabol in tin hile. Bu kana e nau jou le kihou hite ol in. Jou chomkhat jou a hi, aman an neh chai phat na hin phone. Le ipi tia tuni lha chu bu na chu ti neh vah u ham kati le, kin khat, mission khat kanei diu jeh a hi na. Bu kaneh vah u hi, tia thuboi le boi um ham kati le, imacha boi um hi na e, phone a call in nan seipeh, message in nan seipeh na. Oh, aji hi na jal a chu na. Ka hi message a hi nilhah pung 2, pung 3 ho a, pung 4 lah a potdoh uva kona hi message a ka ki text peh hon na, ka kihou peh hon ahin. Chi jan Friday ni jan a hi, kei jong nilhah, ei an neh masa, ei bu hun masang ta chu um hon an neh hi na. Hitia ka kon, ka vaikondoh diu ahin damsel a kahung kile na diu. Taona ni nei ti. So in thot ta. Le kei jong chu ahi. Iti ti da chi nilhah a, chi seidoh a kona chu ita ka lungthim nopmona khat um, ahivang ka seidoh thei lou na. Ahivang aman taona ga man, taona ka man jong le lut lou, aman taona nin manpeh uvin ati ti, asei thupi pen chu damsel a kahung kile na diuvin taona. Taona bou chu sei hi na. Chin lah chu pasal ipi kilung neo de ham na, tua na genthei na ho, nampi a dinga na genthei na ho, nikho khat le na, aga imu diu, ikipa na diu hi, hapan a na hung pan de hi, kati le, imu jeh a kanui na lim khat hin thot in tin. Iti ham kati le, pasal hi vanga lungneo di, lunglet ding tina ahipon Pathen jal in vang kalung aneo poi ahin ti. Ta chu ka ki text peh hon chu o. Avaikondoh ho jong chu, kei bou kahet hi na. Khosunga um khompi ho, volunteer ho jong ana het lou uva bana. Kei chu aji angailut pen, a-it pen khat hi jeh a chu. Athuguh pau chu na, eiseipeh, ahivanga koimacha koma naseidoh lou ding. Insung mi nu le pa ho koma naseidoh lou ding. Ina imsah jeh a chu. Athi chana chu kaseidoh lou. Athi a ambush ahung lhah uva, athi a vang hi na. Ka kacheng pa a chu kana seidoh kha hin. Hichena hi iti ti da, nathi ding thotho hi ahile ipi bola nei ki-im dih sah ham na. Kachangseh a taona Pathen in asan lou di jong le na. Nei na imsah ahile chu nu le pa sopi u le nao khat in na taona namang hen lang hile. Kei taona lei lei chu guilhung hi jong le khat taona beh a chu na, nasochatna ding lampi um thei ding a ipi bola nei na kham ham kati a kacheng kana kilhi kha na. Kacheng kana lhi chu ajakha ho chun nopmo sah kit na chu kanu te ho hin iti ham. Iti ti da seidoh lou vang chu lunggel ho a hi nopmona khat chu um mai thei chu. Ahivang a ken keini kihouna pa, keini connection pa a chu kana sei kha hi na. Jan, Friday jan pung 11 lang, 12 lang hi phat na hi message in thot kit na lai chu. Jan khang lam a. Message in thot nan tin, imun ta ne na lel di hi ati. Nang hiti a vaikondoh a ipi ti kei nopsel a ka in. Tujan chu nan toupi tang ipi ti. Komin nang taona hin mang in kati. Ka le na lel di hi taona ni. Imu tan kisol tan iti. Jou a hi, hiti a message an ti jou a khatvei video call in bol na. Ama vang chu gamla a um ta lim kimu ta lou na. Kanu chu ho a, chapang ho imutna lim ho chu vet, kei lim ho vet khatvei. Chu ka kilhah nau di dan ta. Last call ta na. Last call chu chu. Video call hin bol in tin chu ka vet jou a hi. Aman phone a net ki off ta chu phat na hi. Ka net chu ka off dih lou kei hin. Bible chomkhat ka sim in tin chu phat na hi. Taona ka man nong le lut mong mong lou ti sa na, itiam ta ka tin, ka sei jong ka sei thei lou to ang hi na. Taona ka man le iti da khat na hoi, khatvei i lung na ta, i tao a hi le lut jun jun khat um pul na, lut thei lou hi vang chu. Ka tin tin hi le pung 2, pung 3 hung hi doh ta na chu sa na. Ka lel val phat na ka imut lhuh lang kana het lou le. Pung 4 le keh pung 5 la a thal hung kin kija ta na thal gin. Phat na ka inkom nu hin hin pho kha kot. Lhing lhing tho o in lang thal ging te e, ipi thu hitam ati. Heu lam thal gin di chu ka het chu he o, he vang a ka u Bem in jan lha a phone doh ho sei in tin na. Mi kom a sei doh hin ti ja chu kana in chu o ka ti. Na sei doh, na sei di chu na em a ti. Ko va lo ta. Ko va, ko va chip chip na. Mo te na bei ta na. Bei lou lai cha chu. Thi lou lai firing amaho a chi na o mission pau chu ka success uva he chom khat thal thip na. Jou va hung kile lang uva kong ke sung hing lou va he na. Thal chu chi hi la hung ging kit ta te a he. Bu long, Friday lha kona chu bu ka ne lou ta chu ka imut ong kisu lou na. Ale jingkah a ka ti kithing lou jeng ta kei chu. Ale ka net ka on lha in tin gang chila phone ka vet chu, ka vet na ahile, Seimin in thina lim video ka mu ta chu, eiho lang, Ralhang group ma hi na. Ka mu la, a thi khompi ho. Aloi, a chi, a thi masa pen pa lim chu ka mu. A chi pa chu ka vet na hi, ama chu chun vang ka kimu to man lou hung tha hi jeh a chu na. Chi pa hi a hung tha ka u Bem in tu jan hi dunga hung vai lhung ti pa chu hi. Jong ka phone chu message ho ka si kit in tin. Chi jou a chu phone hi ka vet kit, aban ka call a ka vet kit na hi le Ricky Haogoulen thina lim chu kan mu ta chu. Meitei hon live an bol na va hi na. Ka mu ta, ka mu phat na ka chi ti ka ta chu o. Ka u Bem mong vang so cha ta lou de hi ka ti na. Pu Ricky lim ka mu phat na ka chi ti ka, ka ka an tin. Jong ta ina ka tang se a ka um chu o. Ka um phat na hi, ka pu hen na. Ka Kamsem upa chu, ama chu Haokip Punji a um lai ta hi ja chu. Ka u Bem te ho loi bu het het na he gang chila in del phei chu. Ta a thi, chila ama thi chet chu ka mu lou lai na. A loi teni thi ka mu a he, ama ding, ama chu thi dinga koi a ka din na mun a ka lhu den. Ho ka het lou. Phat na chomkhat jou a he, ta ka kichul le le in tin ka ti ho hi chu. Ta he ka lu ka sam ho, ta he ka kimeh ka ti ho, ka kimeh nem nem in tin na. Tui kan don, tui ka don in tin, tui bottle khat ka don chai keng tin jou a he ka hung ka kila in. Ti jou a he, ta he ka Pu Ricky lim ka mu ka ka le. Mi kap thei jong ka hi kit lou ka tha bei na, ka ka le, ka ka lai ta he ka pa kei pa na, ka pen na ka pa he in phone kha, in phone in tin. Ka ka pum pum a chu ka ho ta he pa ka u Bem mong thi tha te te di ta loi te ho thina lim ka mu ta he. Ka ti a ka chu ti ka le, na khongai te, na khongai te ken phone in ka te ti na. Ti jou chet na he. Ka pan a phone ka la cha khat na he. Message in, ka phone chu o. Ka phone le ring ni vei chi chai kei a i lahpi lou chu na ka u Bem hin. Lahpi lou phat a bui hin te ka ti in tin. Kei chun ama thina lim kimu lou lai jeh a chu adam na lai a ti a chu ka koi na. Phone ring a lah lou phat na chu ka tha ta ka la ka kul, ka vel kul te lou message ka thot in tin. Message a ka keu hon le kei ni ama kei nau a te kei en kei u, kei u ka ti. Kei u na phat jing hinam, na dam jing hinam, mi na ti hinam, ka lunggim behseh jeng e, na dam a hi la khat vei vei na, hin kul in lang hi lang khat le message vei in reply in ka message in reply chu khat vei na. Ka pha jing na e an ti chu phat na, a loi teni thi chu ka sei ti man. Seiminlen chu le thi thi a he na ta na. Pu Ricky chu, he Pu Ricky lim mong ka mu ta in na um ko mu ham, i ti ham ka ti le, ti na mu ham ta message ni vei in reply man na. Hiche ka la cha khat na chu ka pa hin a phone in hi le ka pa ko ma ka pa phone cha pick pi. Koima cha phone pick lou na insung mi langa. Ahivang ka pa chun a o tho min e ho ti pa ka boi ta ve. Nin phone phone. Loi ho ni thi jou ta chu. Ama toh ne boi thang hi na dam na lai cha chu. Pa ka phone, ka boi ta ve nin phone phone ta hi na tia phone a tha na. Adang ka te pu pa phone phone in ka u te ho phone phone in koima cha phone a la lou. Kei phone nong cha la nom hi vang a cha o e ja sa nom lou ta message a na in ho. Kei na ka sa tho chi a he. Kei adam na lai ka net ka on a hi le news ka mu mu ji a ka ka ja ka net ka off na. Net ka off in tin leitol langa he to na khat. Go na, to na khat, a jo na kido khat um chu. Lai a ka to in tin ta, ka lung ka gel. Ka phone net on di le on lou di chu ka gel gel ding. Chi ka la he khosung langa, nupi ka loi chan khompi ho ka um, ho, kun jia ka um khompi ho chan. A in lang be in taona khat be ka nei pi. Ka ko khom ba hung, ka ko khom ba hung leo. Haokip Punji field an pha va khu a thi tai ti thu an het na ta. Viral chat na. An het na ta. Ahivang a chu kei hi lungmong sela kana to na lai, net ka on, ka off ji a chu lungmong sela kana to na lai. A hung va hi kei jong hin, mai lhai sela hi na, kiti le, kipah chu kipah lou chu kap lou a hi, kana lam, amaho chu kana welcome nalai chu. Pha pha hinam na u Bem ti le hin ati uva, i doh chu. Het ham, het lou ham ti chu test na a chu na. I ho hi de. Apha nalai na e jou ta ang chu message in ka kihou hon ka ti a lungmong sela ka um. Ta chu ka tou un tin. Amaho chu ei seipeh ngam lou ta chu khat phuna chu na. Amaho chun ahin het na ta seipeh ngam lou. Phat na hi kei jong, ka u te ho, adang dang ho chun insung in lut nei tin taona khat beh nei u hite na u Bem a dingin. Taona man de, taona man ka la a, thusoh ipi um am ti chu ka het nom kit chi jeh a chu taona ga man ka khel khel a chu ka phone net ho ka on lha, ka on kit in tin ka ga vet le athi thu kimu ta, athina lim ho kimu ta. Ta ka ka chu, iti ti khu ka het talou, ka ka chu kitang talou na. Ahivang a, chulai tah chu taona mang u te ti jeh a chu mi taona man pet ka suboi ding chu ka nop kit lou khu taona ka man pet na chu tua ka nung gel gel a hile. Pathen hi kana taimo, kana taimo kha dem ti hi na, ka lunga hi tijatna ka nei chu. Ahivang a chu Pathen, ka taona a chu ka sei chu. Pathen, kum hiti chen, phat hiti chen na, na koma ka thum a, lam kivol a, tuni a hi, ka taona nei sanpeh lou ham na, ka it pen, ka ngai pen, ka ji damna dinga na koma ta, ka tao le ipi bol a nei sanpeh lou ham ta, Pathen koma ka kiphin thoi jeng chu, ka kiphin thoi, a ka toh, a tao ka hi ham, a kap ka hi ham, ka kihet thei talou na. Phat na ka ka le hin, khatvei hi ka ka tan kha na, ka ka tan hi, ji, an kho thum lang ka ngol phat na hi ka thang chu chau val hi dia na. Kho ka het lou ta ka ka tan chu. Na lo le le, chulai ka ka tan lai ta chu. Iti ha ka tahsa hi. Min ei kou ei lo chu ka het na. Vang a chu mang hiu hiu a ei kou chu ka het. Ahivang a chu ka tahsa hi jang hui hui a na, ta, jang hui hui a, kitham hui hui ka um. Ale, ta ka sama i mat uva, tui i thin khum uva, i lo chu. Khatvei ka hu kan la, ka hai la, ka thang oi la de, hu ka het talou. Ta chu lou ho, i khai uva, lou ho ga la uva, glucose ho, pi tham chu ho, i khai pi leu, nilhah lang a, nilhah ka hung lip doh deu kit na. Nilhah lang ka hung lip lip phat na hi, Tatbung langa chu na, Leisang langa chu volunteer hon hung ga diu hi, lou bem lou nga ding lang ti kit uva lang kan del pai pai kit lou. Tatbung lama ko. Tatbung a. Ka langa dinga. Tatbung langa chu jan khothim, nilhah lang khothim kon chu khat na. Chulai tah chu firing in lang cheng kit Jiribam lang khu na. Jiribam la hong chu bomb gin, meithal gin. Tol ho kithing jeng chu ta, Tatbung toh. Ta. Hilou. Assam lang hung kai nau kikah ho na. Kachari lang. Kachari lang ko. Chulanga ho volunteer hon hung kat uva Tatbung lang chen chu. Hung pui gal kai na. Hiti chen khoma chu hin hu na kimang a hahsat dan pa chu na. In lang i gel a hile thal ging ging jeng na. Kikah firing hi hi jeng chulanga ka ding ong mala, ka lou ding ong mala na. Ha ka a ka ka a mi lungneo na kha ka sei kha kit ding ong chu ka tija kit chi nilhah ang chu na. Athi nilhah a hi. In langa ho volunteer ho, lungneo kha val un te kati, ka tija kit na, lungneo kha hen lang le gal a kap mo kha diu chu na. Ka tijat kit jeh a chu, amaho koma, khosung group a message ho, ei ta volunteer ho mu dinga ka jih tai na. Na sopiu pasal galhang mi li thi jeh a koima cha na lungneo lou diu na. Aphu na ladoh got teitei diu hi na, thina mun a hi na. Jiribam lhanga aphu kilah lou le ka lung, kei jong ka lhadam lou ding hi na. Koima cha na lungneo lou diu. Amaho thi hi na. Tua hi tah chapa ti a ban that jet doh a na. Kipat phat hi, koima cha na lungneo lou diu, koima cha nung chon na um lou diu, kap a ta na kap diu hi ka ti a. In langa ho chu ka le til kit le, message ka thot na. Alung ka mu masang chu chu. Postmortem kibol pet ni a na. A chu ka doh le, a message mu loi chu, amu ho loi chu, a kap loi na um kit na, po lel kit na kei thusei chu na. Ahivang a chu ken ka lungneo na thu, ka itna thu ngen ngen chu sei leng in langa gal kap ho hung lungneo kha kit hen lang hile ipi ti ding ham ti chu na. A firing beh chu thip hen lang le ei jong chu na, i ji chu i it mat mat na chu ka ka jeng thei na. Kei ka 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 kit na hile ka sopi dang ho ka vet na, ka numei chan khompi dang ho ka vet na, gal kap ho ka vet na hile. Hithei kit lou, ka ding ong mala, ka lou ding ong mala, a kho hin kho ka na man. Ahivang a tu langa ka po lel che che jeng a jeh chu ka ji lung chunga ka ka man lou. A lung ong ka tu man lou, khoi ong ka khoi man lou. Langkhat langa thi che che kiti jong le na. Ama hi thi vang pha hi kati nom hi na, ka it lheh vang a hi. Alim kamu theilou, kahoi kha theilou vang ahi, nampi mipi jousen ingailut soh kei, asopi u le nao in ingailutna ban uva na, nampi a dinga thi, anampi in angailut dan ho khu kavetna ahile, along jeng jong keihon hoi lele louva na, midang khat long hen lang hitabang chu hila koima chan hoi talou di chu, anamset ta na, ahivanga ngailutna neitah a bol ho kavet teng kalhi jong soh ngam ji talou. Kipa ume, sopite ho, hahsa mama ding ahin. Aban chu hijeng tauvin na, postmortem abolna tin ana seidoh tan, minu lunglen mong mong ahi dan ihechen uvin. Aban hi sei hon jong lang, nilhum kei a kasei, jankho kei a kasei thei hon ahin. Lhingboi hi, minu lunglen tah, minu ching tah, ajipa dinga chanphal nga pang khat ahi jong ihedoh tauvin, chule isopipa u Haobem jong, Pathen atahsan dan le, Pathen a ahat dan, aji acha Pathen a alhamon dan ho, chu namkhat aseidoh in. Lungmon um lheh jengin, chule aloi agol ho, athi khompi ho jouse jong Pathen lhamonna pe hen lang, hitabang thu hi, koima pouvin amo share ngam lou ahin, tahchanu mong mong ahin, ama jong hi tua, acha pasal mi ni toh, numei khat na toh hinkho mang ahin. Hiti seisei jong leu hen, aban chu hetsah u hitan, hijongle na ngainom diu. Chetnet amani nupa kikah, request um jeh a chu kahin bol ahin, koiman asetna la pou tin, tilkhou jou hite ti jong chu kahung tao nom in, along chu genthei tah in kipoh tou uva, hiche langa kilom tah a inam mipi teuvin, ivuipi u chu alunglhai lheh jengin. Le kipa thu hi kasei dinga bat ahin na. Ajeh chu mipi hon iboipi dan ho le, aban le ingailut dan ho, Kuki Inpi ho ahin, KKL te ahin, KSO lang ho ahin na, lamkai ho jouse ahin, koi koi minphah jou lou na, organization sunga hihen lang koi hijongle, mimal a hijongle, amaho chunga hin kipa thu kasei nom in na. Khat le ni in kithopina ti, lhamonna thu ho sei teng chun khat le ni kajo kham kham chun kipa thu kana sei hijongle, mipi japi het ding ahin kipa thu insung mi lang hen lang, keima personal lang hong kasei kha hin na. Chijeh chun tuni hin Osangboi YouTube channel mangcha in, nam mipi te ho nachung cheh uvin kakipah in, chule nei ngailut, nei khohsah dan ho, nei limtun dan ho hi kavel a hile kei jong kaji chung hin, kangai lheh a, ka it lheh a, kalhase nom lheh lheh vangin, kalhase ngam ji poi, ka it ne jong kati ngam ji hin, ajeh chu mi jouse nampin i it uvin, keiho insung mi aji achan ka itna u khel lang tah a nampin i it uva, nam insunga dinga mipa a ka itna ban u, kaji a ka itna ban a, khosung houbung sung hen lang insung jongle nampi level a it um tah hi kha, ahi pa hi na, aji kei jong kakithang-at in, chule nam mipi te ho jouse komin jong kipa thu kasei nom in, chule atohkhompi kiti le volunteer ho ahin, nam natong ho jouse hin, ho jouse jong, koimacha lung, mithi ho igeldoh ahile mihem hina a chu lungneo kom jong um ding, aban le i society u kipoh dan ho igeldoh teng jongle, alungneo jong mi tamtah kium ji, ongei lou tahtah, apohnat val ji a, ongei lou tahtah na, tho jong mi tamtah kium ji, kei jeng jong numei kahi vanga na, ongei lou tahtah, thil tamtah kha kana thodoh man hi, kaseidoh man na. Ajeh chu kaji chunga kapohnat na, nasat val jeh a hi, athi jou nunga khosung kagale lhun a hi. Amaho chengli hi khosung mi in, thei kham kham a hi kosa nati daha na anung thu ti daha mithi jou nunga kibol pen ho na ken kasei thei hin. Hiche kibol nikho a jong hin volunteer ho chen kana challenge jeng hin kei mi lungkhoh tah khat kahin. Kalung na val chini a chu volunteer ho dimset mi 70 80 mo hin na amaho masanga kakisen jeng hin. Ajeh chu kapohnat na khu nasa val na, kalainat na khu nasa val jeng a. Pasal nahi uva tah chapa mi hijat na mama, ipi a kaji phu nalah jou lou ham, natha lou le lhan ken ke kaji phu kilah nge ti chen hi kamcheng jong kana lhadoh hi na. Kapohnat na pa jeh a chu kana lhadoh. Mi tamtah in, nampi level a hi na. Group dung ivet na hi jongle pohnat val jeh a hi thil seikhel, seival jong ana um ji ahi na. Kei jong kapohnat val jeh a hi kaseikhel, kaseival jong kihouna sunga um mai thei hin chu. Ka nampi mina hihen lang, mimal a hijongle kaseikhel, kaseival um ahile, Pakai mina kingaidam diuvin jong ngaidam kahin thum in. Chujongle nangho jouse chung taona lang hihen lang, sum le pai hihen lang, ngailutna lang, eilhamon ho jouse chungin jong kipa thu kahin sei uvin, keiho insung mi langa keiho mimal a hi imacha lethuhna kape jou pouvin, Pathen in phattheina boh uhen ti chu kaseidoh nom ahin. Aban le, Lamka sung lang kiti le, mun chom chom, gamkai jat chom chom a um ahi jeh uvin Lamka sung a hin, kei jong kahung um kha kiti le, kaji akivui kha hi kalha among in chule, lamkai hon eiboipi dan hihen lang, Lamka sung langa kingailutna, Ei Christian lah ahi jeh a na. Ei Christian tamna lah ahi jeh a, i kingailut nau, i custom u hen lang, i chepi u hen lang, i pu i pa chondan hi, ipi hijongle, kingailutna pa hi i pung uvin, ajeh chu Jiri lang chu iti ahile, Muslim mong kium, Hindu tamna, Muslim toh Hindu tamna a, ana khosa mi neocha khat Christian kium khom hi jeh chun. Kingailutna pa chu na, chi lang, lang toh lang hi, kikhe hin na, mi kilimbolna pa, kitunna pa, ong kikhe hin kaji hi, athi masanga kona ama hin na sei jin kei koma na ga sei sao deu leng. Hiti, gal a i thi thotho ahile, hiti martyr pa nga kivui ho ana o chan hi. Thi a i thi thotho a, gal a i thi thotho ahile, loupi tah a hiti a martyr pa nga, amin u chul talou dinga na, kivui ho ka o cha e ti ho, ana sei jin. Ama, adeina mun tah a mun in ana kivui in na, chubanin, ana ngaisang pen na, Pathen thusei ho lah a na, iti ti daha, athusei ana ngainom, ana ngai ngai ji pen na, Reverend Ponkho na. Ama khut, ama hin avui kit in hi la ka. Ve mong hi athi nunga hin lhamong mong mong in tin na, kipa mong mong in te kati ahi ka lunggel a hi na, kei kilhamon na hi ta dem chu ka he hi in na. Adeina mun tah a kivui, pastor lah a ana lhen pen khat in avui doh jeh hin kei jong ka lha among in, ama, pastor ho chung in, ana boipi ho ti talou a na, pastor pa chunga hung ka kipah nalai e ti chu ka ga seidoh nom e. Na, ipi jongle. Achetnet gal ka kap dan u hi mi ga attack dan ho chu seilou a hetsa ahitan. Chuni khu a chu ama le le ahipon, tah chapa tamtah, aloi agol angai tahtah toh, thi khom ahin, hiche thinau gam leiset chu eiho a ahi, thisan a i chohdoh sau, chohdoh na mun ahi, ti jong chu haimil pou hitin, hitabang a aloipan toset ato jouva, volunteer ho aga lhamon dan thu jong chu ijauvin, WhatsApp status chung chun ahi, chong chu ahung viral in, chule aloipa toh amani ki text na last message jong ina musoh kei uvin, ichan a na kingailu hon a, ichan a hol uveng ngailutna jal a, gam leiset apoimo dan ho bemin jong agel jeh a hichan a thina ana to ahi ti jong chu kahin phongdoh in, vangset umten kakihou lai tah uvin light ahung thi in ana hethem uvin nang kamai hon jong hi kimu jong kimu lou maithei ahitan hijongle. Tua hi Nu Lhingboi ahi lai ahi, sopi ho koma hi, Jamkima hi, genthei tah a, ahivang a lungmonna khat anei hin aloipa chunga Pathen a ana hat jeh a chu, achate avetkol a um ahi ti jong chu kahin phongdoh e. Aban ban a video ho hi in sem diu ahin, mipi ten nin support uvin nang, kakihoulim sung hon a chu seival long, seikhel long um thei hin Pathen min a kingaidam u hitin, ama jong hi, maban a, achate ahin sin a, hitia chu khonung khoma a, aloipa, iti sei da ham, aloipa Mongbung Sijang gam leiset ngailutna jal a hinkho ana bei jong chu ihaimil peh lou diuvin nang kanom in, ama hi koi ham ti chu tunin a hi story in sei a pat a ihetdoh diu hita e. Kipa umin, maban a video jong ajat jat kahin bol maithei u ahin, nampi phatchomna thei, nampin gahet lou a poimo ho jong kahin sei jing diu ahin. Ipi Lalhingboi na chunga kipa thu kahin phong in na. Hitabang a lunglen tah a mitlhi mi hile, Meitei kol le vai ho hile, mitlhi longa kipeh maithei ahitai sopinu. Lunglen tah a mipi ngai dinga, ama le aji kikah, kilungset dan le athi dan chan geiya, mitlhi val khat jong pul lou a, lungchang ahoi dan chu velou chun nahet diu ahin. Lunglen tah hin share thei chu aloupi pen ahin, kakipah behseh ing kei jong. Tuni Sangboi channel ve jouse Pathen lungmonna napeu hen lang, maban a jingdung thaidung a jong video chom chom ina vet jing diu ahi ti jong chu kahung tauve, mipi ho, viewers ho jouse nabonchauvin mangpha o.